Куславккари Атӑл спорт комплексӗнче республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенчи волейбол командисен хушшинче хӗрӳ ӑмӑрту иртрӗ. Вӗсем Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗн, Куславккасен ентешлӗхӗн ертӳҫин Юрий Зоринӑн парнисемшӗн тупӑшрӗҫ. Ку турнира кӑҫалхипе вунтӑваттӑмӗш хут йӗркеленӗ. Мала тухассишӗн Тӑвай, Вӑрнар, Патӑрьел, Красноармейски, Куславкка районӗсен, Канаш, Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисен спортсменӗсем вӑй виҫрӗҫ. Волейбол вӑййи республикӑра лайӑх аталанса пынине палӑртмалла. Эпир не парне турӑмӑр, эпир Чӑваш Республикинче волейбол федераци уҫса тата эпир кашни районта федерацин уйрӑмӗсем уҫса халь ӗнтӗ эпир ӗҫлетпӗр волейбол шкулӗ уҫас тесе. Волейболӑн хӑйӗн килӗ пулмалла. Мӗншӗн тесен волейбол вӑл чи юратнӑ вӑйӑ. Волейболла выляҫ ялта та, хулара та, волейболла выляҫ пӗчӗккисем те, шкул ачисем те, аслисем те тата ветерансем те. 17 ҫулчченхи хӗрсемпе каччӑсем тӗллев патне пысӑк хавхаланупа пычӗҫ. Турнира йӗркелекенсем йӑлана кӗнӗ медальсемпе кубоксемсӗр пуҫне 60 пин тенкӗ укҫан парне те хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та спортсменсем хӑйсене пӗртте шеллемерӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптакан икӗ ушкӑн бронзӑшӑн тупӑшрӗҫ. Хӗрсенчен пӗри аллине унччен амантнӑ пулин те ушкӑн парӑнмарӗ. Апла пулин те Светлана Горшкова вӗренекенӗсем Лариса Куракина тренерӑн ушкӑнне выляса ячӗҫ. Пикесем хушшинче выляттарнӑ ҫӗнтерӳ кубокӗ вара Мари Элтан килнӗ командӑна лекрӗ. Каччӑсем те ылтӑн медальсемпе тӗп парнешӗн тар тӑкрӗҫ. Хӗрлӗ футболкӑсем тӑхӑннӑ тӗп хулари строительство техникумӗн команди Тӑвай районӗнчи Турикас тушкилсене хирӗҫ вылярӗ. Вӑййа 2-0 шутпа вӗҫлесе пулас строительсем ҫӗнтерчӗҫ. Хальхинче кӗмӗл медале тивӗҫнӗ ял ушкӑнӗн спортсменӗсем те кулянмарӗҫ. Кирек епле кӑтарту та малалла талпӑнма хистет. Ку команда вара ҫулсерен Чӑваш Енри шкул волейбол лигинче хастар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вячеслав Ильин.